Tha sloinneadh cudromach dhòmhsa air sgàth 's gu bheil e ag innse dhomh cò mi, agus mar sin tha mi a' fàs ann as cudromaiche, a shaoileadh mi, tha sin dhomh. Agus nuair a thig mi an taobh seo gu sònraichte, 's nuair a chuimhnicheas mi air ais air an fheadhainn air an robh mi eòlach an seo 's nach eil ann an-diugh, tha e dìreach, tha e a' cur cianalas orm ann an iomadach dòigh, ach tha e cuideachd, saoilidh mi, a' daingneachadh cho cudromach 's a tha an aithne sin, an fèin-aithne sin agus sloinneadh. Ailean Eairdsidh, Ailean Alasdair Dhòmhnaill an Dùn nam Beann. Tha mi cinnteach gun robh an àiteigin miann agam prògraman a dhèanamh mun deidhinn, agus 's e prògraman rèidio air an do thòisich mi an toiseach. Agus bha suidheachadh a thachair dhomh ann an Tomasdal a' Chaolais, baile dha buin a' bhean agam ann an Leòdhas, grunn bhliadhnaichean air ais, agus bha e an cùl m' inntinn mar rudeigin a bha sònraichte èibhinn, agus ann an iomadach dòigh cuideachd a bha comharrachadh seòrsa eirmseachd is ealantas cainnt a bha a' còrdadh rium cho mòr. Agus am feasgar a bha seo, bha mi a' crathadh ri dithis de mhuinntir a' bhaile sin nach eil beò an-diugh, Murchadh Nèill agus Tormod a' Bhodail, mar a chanadh iad às a' ghleann. Agus bha mi a' crathadh riutha air an rathad air beulaibh taigh Mòr Bhleabhs, mo mhàthair-chèile nach maireann. Agus chaidh càr seachad, 's thog Murchadh Nèill a làmh 's maighdear ris an bhoireannach a bha seo. Agus thuirt Tormod a' Bhodail, "Cò bha siud?" "Bha Willie Winkie," arsa Murchadh Nèill. Arsa mise ris, "Nach mìorbhaileach am far-ainm sin, dè as coireach gun tug sibh sin orra?" "O uill," arsa Murchadh Nèill, "siud an tè a bhios a' dol mun cuairt a' cur na seann daoine dhan leabaidh air an oidhche." Agus, o, bha sin dìreach a' còrdadh rium mòr, 's thuirt Tormod a' Bhodail an uair sin, "Aidh, ach cò i, cò às a tha i?" "O, chan eil sìon a dh'fhios agam," arsa Murchadh Nèill, "siud am far-ainm a th' againn orra." Agus ann an dòigh, bha sin dhòmhsa cho math, na shamhlachadh math air an seòrsa ealantas a bha sin, agus gun robh mi dìreach, cha do dh'fhalbh e às m' inntinn. Tha searmon aig Tormod. O, chan eil. Tha seo leabhar crìochnaichte a bhith bhuainn, an fheadhainn a tha na bailtean air fad. Agus tha mise a' leum bho bhaile gu baile siud 's an seo, ach chan eil sin a' cantainn bho thòisich, agus a' chiad rud a th' agamsa seo, 's e Dùis. Aha, 's am Meaban, 's am Feàrnaidh, Eun a' Phòg, 's am Murd. Aye, sin an fheadhainn againn. All right, thèid mi a-rithist a-null, pìos eile, Cochaillidh, Broman, Sgeadaidh, an Torchan. Feumaidh mi cothrom a thoirt, tha thu a' dèanamh dheug, bheil thu good, you know. A h-uile h-aon agamsa a' dèanamh. Sure, Willie. Fire away. Starting às a' bhaile againne, tha, ceann a-muigh a' bhaile, bha Cois, Gràidean, Spùinnean, Miùcailear, Nòidheag, agus a' Phiuthar Cùdaigh, Meigilean, Sgurraig, Saic, aye. Diùis. Diùis. Ach tha mi a' smaoineachadh, panorama b' fheàrr a bha riamh às an robh sibh far away. Far away, well, sin e. Sin a' phìos a bha mi leis sin. Duine diùid a bh' ann, bha e uabhasach shy. Nis, a' watchadh dad a' gràdh, sin, ma... Air a' chàirdeachadh. Ma, tha, my great uncle. Co-dhiù, bha iad air bàta anns a' bhruaich. 'S bha iad dhachaigh ath-mhadainn. 'S chaidh e fhèin 's a mhate suas dhan a' phost office airson telegram a chur dhachaigh. Agus an rud a bha san telegram, "Far away and I home tomorrow." So an nighean a bha air a' chùl, "Oh," says, "I can't send that, it doesn't make sense." "Oh," says she. Says she, "Far away, that doesn't make sense." "Oh, here's far away at the door." "Oh," says she, "that's nearby." "Well," I say, "I don't know what boat nearby is on, but far away is on my boat, and that's at the door." Sin mìorbhaileach. 'S ann an Leòdhas a bha bodach a-muigh, fios gu bheil, 's e Diffie a bh' air. Agus 's e noise a bh' air athair. Dè bh' air? Noise. Fuaim. Fuaim, noise. Chan eil fhios agam carson. Bha dithis bhreagha den eilean, purc. Purc agus prap. Dithis, chan eil fhios agam carson a bha na h-ainmean sin orra. A uaireannan nach robh, gun robh e dìreach do-dhèanta, fios a bhith agad cò às a bha. Agus bha mar aon teaghlach Leòdhasach, bha na bus na lom measg na bh' ann do Hearaich. 'S e Bifanach a bh' air. A-rithist carson a bha Bifanach. Bha Bifanach, bha na h-ainmean sin orra a' tighinn dhan àite. Thug iad leotha an-ann. Thug. Ach cha robh e a' leantainn anns na teaghlaichean idir. Ach thàinig aon fhear a-nall às dèidh a' chogaidh, fear an Tairbeart. Agus phòs e. 'S tha mi cinnteach gun faighnich thu fhèin feadhainn dhiubh. 'S e na Cooks a chanadh iad riutha. Thàinig. Cha robh iad nan còcairean idir. Cha robh, cha robh. 'S e stòiridh eile a tha sin carson a bha an Cook air. Lean an Cook. 'S tha còir agam, tha dithis dha na h-òigridh agam, na h-iar-òigridh, 's e Cooks a th' annta. 'S bha teaghlach eile ann, Bam, nach robh? Ò, bha, bha, na Bams, Alasdair. Bha sgoil Phort Rìgh, dìreach an sgoil fhèin, mar a bha sibhse a' cantainn, cha robh e leantail idir, ach a h-uile duine a bha a' dol do sgoil Phort Rìgh bha aithne air. So bha teaghlach às an Àth Leathann, aig an robh hotel às an Àth Leathann, ris an canadh iad Hilditch. Ò, aye. Aye, cuimhne agam air. Bha Harry, nach robh? Bha, bha. Agus chaidh fear an gille sin a sgoil Phort Rìgh. Agus cha robh e ach mu sheachdain ann an sgoil Phort Rìgh air chaidh far-ainm a thoirt air. Agus 's e far-ainm nach dìochuimhneadh mi gu bràth, Bean Drain. Hilditch, Bean Drain. Bha bràthair seanair agamsa, agus 's e far-ainm a bh' air, an Cealla-deug. An Cealla-deug? So, mar a bha mi às a' Bheurla, as long as a fortnight. Bha sia troighean is ceithir òirleach ann. Agus thug na bodaich às a' bhaile an Cealla-deug air. Bha ainmean air muinntir sgìrean, nis às an Eilean Sgitheanach, mas math mo chuimhne, Mogain Ghiùrainis, Cait Bhatarnais, Coin Shlèite, dè chanadh iad ri muinntir an tràth? Uill, 's e na bh' air a'msa, thaobh theas, Cat an Dùnain, is Coin an Druim Eàrna, is Mèarlaich Cheist. An agad? Dè chanadh iad ri muinntir Mhinginish a-nis, chan eil cuimhne agam. Na Hearaich. A dunk 's a donk, dashie 's a dish, a doodle 's a doot 's a dot 's a donk, a dòg 's a donk, stuchan 's a dirt, stucan, a dramart, dempsey, dara, a dus, a duc, dutag a-rithist agus dìd agus drip. An robh, mar gum biodh aon litir air an robh daoine na bu mhiosa le. Feumaidh gun robh, chan eil a-nis ann a shin, tha a-nis o A gu C ann a shin, ach nuair a thig thu gu E, chan eil iad ach a' fàs gann. Tha iad a' fàs nas gainne. Is tha a-nis F, tha deannan ann a shin, so tha deannan anns na Gs, chan eil anns na Hs ann a shin, na, can H, so Iggy, Sibble, Simach, Singy, is Irish. J, tha Jigan, Jigan, Jigain, 's a Jigain. Dè an ìre aig an robh na far-ainmean gan toirt air daoine, an ann nuair a chaidh iad dhan bhun-sgoil no mus deach iad dhan Glè bheag, mhòr-chuid a chanas nuair a chaidh iad dhan sgoil. Aye. Ach bha gu leòr dha na h-ainmean, bha dithis dha na bràithrean agam fhìn, 's e Spooty air Ruairidh, nach maireann, agus Stin a bh' air a' bhràthair bu shine, nach maireann. Carson? Chan eil fhios agam. Tha thu ag ràdh, cha chanainn iad a bhith a-riamh. Nach canadh? Ò, dhìochuimhnich, cha chanadh. Ò. So robh mar sin tòrr dhen... Ò, bha, gu dearbh, bha, bha, bha. Agus tòrr dhen teaghlaichean cuideachd nach robh airson 's gun canadh tu far-ainm. Dh'fhaodadh gun robh duine fhèin riaraichte gu leòr ris na boireannaich fhèin, ach dh'fhaodadh nach robh am pàrantan riaraichte ris, dh'fhaodadh nach robh còir dhan teaghlach riaraichte ris. Ò, uill, uill. Nuair a bha mi aig muir, nuair a bhithinn air fad, 's a, can dà uair an uair, dh'fhaodadh forecastle head, 's gun sgàth a dhèanadh Tha sinn càirdean gun sèimh, nach robh, faic thu solas do cheann fad na seachdain. Agus seo fear na cur seachad an agam, 's bhithinn a' cur port ris na feadhainn. Cur port riutha? Aye. 'S iad can a-nis, ach dh'fheumadh tu measgachadh a chur ann. Dh'fheumadh dìreach. 'S iad cha b' urrainn dhut fanad ri tì sa bhad, dh'fheumadh tu car fear às an dà rud mar a bha dara a chur air ceann rudeigin, no caldai a chur air ceann rud gus fuaimneachadh a cheart. So, nam biodh duine ann a bhiodh fileanta is dèanamh bàrdachd, dh'fhaodadh tu dhèanamh e, ach dh'fheumadh tu a chur am measg a chèile. 'S a bheil gin dhiubh sin agaibh? Ò, Dhia, chan eil iad a' dol às mo chuimhne. Ah, tha mi cinnteach. Tha mi cinnteach. Tha iad a' dol às mo chuimhne. Bidh blàth air choreigin. Bha iad agam gun do thòisich mi ga sgrìobhadh. Bidh blàth air choreigin. Tha an t-uabhas againn an seo agus 's e Dòmhnall an t-ainm a th' oirnn. Feumaidh tu dòigh air choreigin a bhith agad airson feuchainn ri seòrsa sgaradh a dhèanamh eadar an dàrna Dòmhnall 's an treas Dòmhnall 's an ceathramh Dòmhnall 's mar sin air adhart. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil feum mhath anns na far-ainmean sin. Tha sin a' ciallachadh gun robh, mar eisimpleir, an leabhar an seo an-dràsta, sin Leabhar nam Fonn. Agus 's e sgìre seo, 's iad a thòisich an cleachdadh sin, Leabhar nam Fonn. Chan e a-mhàin. Bha sibh a' tòiseachadh air Barraigh? Bha, bha. Chan e a-mhàin gun robh an sloinneadh mar gum biodh, gheibheadh birth certificate ann an siud, an aon taobh dheth. Agus ann an siud a-nis, tha iomadach Gillies is Morrison is MacLeòid is MacSuain is Murchadh, tha na ceudan aca seo. Bha sin a' ciallachadh gun robh feum ann air soilleireachadh a bharrachd a chur air cò bha air lorg. Mar eisimpleir, 's ann anns an sgoil seo fhèin a fhuair mise a' chiad oideachadh. Seo seòmar maighstir-sgoile. Dòmhnall Sùp, 's e MacArtair a bh' air, ach 's e Dòmhnall Sùp a chanadh sinn ris. Agus cha robh mi fad sam bith gun robh an Duine Beag Ruadh an t-ainm a chaidh a thoirt orm. Agus sin am far-ainm a bh' ormsa fhad 's a bha mi anns an sgoil seo, na seachd bliadhna a bha mi anns an sgoil seo. Agus tha cuimhne agam fhathast cò thug sin orm, agus ged nach eil càil a chuimhne agam dè an t-ainm ceart a th' air an dithis aca, 's e sin Noggins agus Sibo. Tha cuimhne agam glè mhath orra, is bidh mi a' bruidhinn riutha fhathast, ach cha robh feum againn chun an latha an-diugh air an ainm ceart. Seo a-nis e. Bha mi an uair sin a' dol a Sgoil Steòrnabhaigh aig aois 12 bhliadhna. Robh thu anns a' hostel an sin? Anns a' hostel. Agus anns a' hostel bha iad a' toirt dhut far-ainm ùr. Dìreach. Agus bha thu a' faighinn do bhaisteadh. Agus cha robh sin glè chàilear idir, idir. Gu do cheann fo? Ò, bha, bha, do cheann fo, agus thigeadh tu an-àirde, agus bha iad gad bhaisteadh leis an ainm. Fhuair mi an uair sin an t-ainm, 's e Rusty a chaidh a chur orm an uair sin. Uill, bha an aon chleachdadh aca ann am Port Rìgh far an deach mi fhìn dhan sgoil agus an hostel. Mar a tha far-ainm a bh' orm fhìn, a' feadhainn, 's e sin a chanas iad rium fhathast. Dè chanas iad? Bholt. Bholt. AC, 's e, bha. So, 's e sin a thàinig. Ah. Cho fad 's nach eil AC/DC. Bha iad uabhasach ealanta, bha mise a' smaoineachadh, bha dìreach sgileil. Ann an coimhearsnachd beag sam bith, tha mi a' smaoineachadh gur e rud fallain a th' ann agus rud a tha a' fàs gu nàdarrach a bhith a' toirt far-ainm na daoine. Tha coimhearsnachdan againn an-diugh, tha gu math mì-nàdarrach. Eisimpleir dhe sin, 's e nuair a tha thu a-muigh air Crann Ola sa Chuan Tuath airson greiseag sheachdainean. Agus tha feadhainn dhen fheadhainn as fheàrr a chòrd riumsa a' tighinn a-mach à sin fhèin, 's caomh leam Red October, agus chaidh sin a thoirt air fear a bha a' daonnan às dèidh sub. Tha mi a' smaoineachadh ge-tà, anns an latha an-diugh gur e fear as fheàrr a tha a' còrdadh rium fhìn agus tha an duine beò fhathast, 's e tha gu dearbh, agus 's e an Gleoc a chanas iad ris, mar an uaireadair. Agus tha sin air losg agus gu bheil an dàrna gàirdean beagan nas giorra na tha an gàirdean eile. Ach cha bhi e a' dol air dheireadh cho fad 's as aithne dhomh idir. Innis dhomh cò às a thàinig an t-ainm Dennis. No, far-ainm Dennis. Far-ainm Dennis thàinig nuair a bha mi anns an sgoil uaireigin, bha fear às a' bhaile, Dòmhnall Stein, bha bùth aige. Agus bha dhà no trì againn a-staigh anns a' bhùth latha agus thàinig boireannach a-steach a dh'iarraidh na groceries agus botal paraffin. 'S dh'fheumadh iad a dhol a-mach airson a' pharaffin gun an tank, 's bha Dòmhnall a-muigh a' faighinn a' pharaffin dhan a' bhoireannach. Leum dithis againn tarsainn air a' chunntair a dhìon an siùcar. An tank a-steach, rug e ormsa agus mi leotha. Làn mo dhùin de jelly babies agam an latha. But tha mi a' smaoineachadh Dennis the Menace, às a sin. Agus fo latha sin stick, bha sin ann an 1950, 56, tha mi a' smaoineachadh. Bha mise beag, bha. Uill, bha far-ainm air a' chuid mhòr de dhaoine aig an àm, agus bha sinn a' dol air ais a dh'Àrnol. Bha far ann gu math fada aig an àm, sin Giggley, a b' fhear. Giggley. Aha. 'S bha far eile ann a shin, Bochan a b' fhear. 'S bha far eile ann, sin Agabhar, Togag. Agus bha far eile ann, Braidean, 's far eile, Rodan, Lurcan, Lofty, Tangan, 's an ceann seo dh'Àrnol, tha crowd sin agus 's e B air a h-uile duine aca, tha Maybe, 's tha Bròg, 's tha Mega, 's tha Brownie, 's tha, dè an t-ainm a th' air a' fhear eile, Beefy, sin còig ann a shin le B orra. 'S an taobh sin a-nis, am bonn a' bhaile againn fhìn, seo, bha an Cailleach ann. Agus suas an rathad ann a shin, bha Kiddo, Mac an Kiddo, agus Scuimigean, agus Lofty, agus Loki, 's Loban, 's Tomby, 's Glushie, Donie, Timid, Nap, Safety, Saint Biddy, agus Ngemar, Lloyd, Red, Photo, Ringo, Porridge, 's an King. Joe King, an iad an fhacal as fhaca mi ainm. Thuirt mi Ngemar. Thuirt. Thuirt mi Ngemar, aha. Sin an North Bràgair. Chan eil, I mean, Ngemar, cha robh e ag iomradh co-dhiù. Nach robh? Cha robh, never. Cha robh sin Ngemar, chan eil fhios agam dè mar a thàinig Ngemar air. Agus cha robh, 's ann a' fighe a bha e. Ah, sin an-dràsta. Ah, uill, nach eil a h-uile càil ann. Aha, gu deimhinne, yeah. I mean, mar as t' ràdh, rhyme no reason de na obair, na liùd ainm a bha seo. Aye. Uill, is e Loki, dè Loki, minic. Loban, dè Loban, minic. I mean, chan eil minic mar gun can tu, uill, Safety shuas an rathad sin, bha an teaghlach sin, bha an t-ainm leis seo, bha Safety a-nis. Dè mar a thàinig Safety air, chan eil fhios agam. Cha robh càil sàbhailte mun dèidh. Iain, we're in a part of the world that's famous in the history of the clearances. Oh, very much so. The village is just up the glen, and they were all chased all right down to the coast. They were at Bettyhill and given a wee bit of land, told to make a living off the sea, something that they had never done in their lives and didn't even know where to start. This is where you were born, Iain, over there? Yes, over there. That's where I was born, across there. My father was shepherd there all his working life for the Sheepstock Club. Uh-huh. And that's how we're all called in Slampies. I'm called, everybody says Iain an Slampy. Uh-huh. If I said Iain Mackay, which Iain Mackay? But Iain an Slampy, the whole family's been called that. There was one family down the strath there, and he was called Dulness, because that's where he came from, from Dulness over near Borgie. Aye. There's a family of MacLeods here that came from the west, and they're called the Assinjachs because they came from Assynt. Were most of these nicknames then associated with the place that people came from or the place that they lived? Some of them were, but a lot of them, they can go way back probably to the present day's grandfathers and things like that. Maybe probably come back three or four generations. There was a Mackay family up there, and they were called the Beals because the grandfather was, Beal was his name. So they were called Don Beal, Nain Beal, all that. That's it. The second one up there was the Donald Johns. They were all called that, the whole family, because Donald John was the grandfather's name. That was a bit like the sloinne we did in Gaelic, where you would say Donald, the son of Archie, the son of Donald John. Exactly, that's exactly. Your own parents were Gaelic speakers. Fluent. But we never learned Gaelic when we were young. My father and mother, fluent Gaelic speakers, a lot of the crofters here, fluent Gaelic speakers, come over to the house, they would speak Gaelic. But the reason being, my mother went to school in Kirtumee and couldn't speak English, and she got belted. because she couldn't speak English. And she told us when we got a bit older, the only reason she didn't teach us Gaelic was because she didn't want us to go through what she went through. Yeah. And she always said, "If I have children, I'll never teach them a first language of Gaelic." And we missed a whole generation. It was desperately sad, and it was barbaric what was done to these kids at the time. It was done not only here, it was done all over. Yes. I would like to be doing this programme, but I could be speaking to you in your own language. Yeah. Tha mi an seo ann am Meadhan Chailabhoirt, agus tha mi air an lot bheag mu sheo air dol faisg air sin, tobhta de aig an sin. Tha taigh mo sheanar, nach maireann, Ailean Alasdair, dìreach mu mo choinneamh an ath dhoras, agus shìos an sin, tobhta de aig Alasdair Dhòmhnaill, far an do rugadh 's do thogadh Ailean Alasdair. Nuair a dh'ionnsaich mise mo shloinneadh an toiseach, agus gu h-iongantach, 's e co-ogha dha m' athair a dh'ionnsaich dhomh e, agus mi air obair samhraidh, 's mi anns an sgoil fhathast. Agus bha e dìreach ann an dòigh, bha e mar seòrsa de dh'òran, agus bha e na b' fhasa cuimhneachadh air às dèidh sin. 'S dòcha gur e linn 's gun robh na h-ainmean gan cleachdadh a-rithist 's a-rithist. 'S mise Ailean, m' athair Eairdsidh, mo sheanair Ailean Alasdair Dhòmhnaill, agus an Dùn na Beann a bha a rèir aithris aig Cùl Lodair. Uill, Ailig, tha sinn aig cuimhneachan nan Raiders an seo agus tha ur n-athair fhèin air a ainmeachadh air a' chlach an seo mar fhear de na Raiders a bh' ann agus fear a bha sibh ag innse dhomh a bha na fhear-labhairt dhaibh aig a' chùirt. Yeah. Nise, ciamar ma-thà a shloinneas sibh sibh fhèin a rèir na ginealaichean sin air a dhol air ais? Mise Ailig mac Aonghais 'ic Ailig 'ic Alasdair 'ic Eòghainn 'ic Aonghais 'ic Nèill 'ic Dhòmhnaill Bhig. Agus nas fhaide na sin, chan eil mi buileach cinnteach. Tha sin a' dol air ais. Mu 400 bliadhna. 'S ann a dh'èigh beul-aithris à Eilean Cholla a thàinig sinn. Thàinig a' chiad chlann Channlaigh. Agus sin am far-ainm a bh' orra na Bonnaich. Aha. Na loidhne dha bun mise, an riamh dha bun mise, na Bonnaich, chan eil fhios. 'S iad a thug eich an toiseach dha na h-Uibhistean. Thugadh na Bonnaich orra seach gun robh iad cho math air lainnseachan nan each agus a' buinnig ghuaisean aig na h-odaidhean. Seadh. Agus bha iad fhèin bonnaich, bha iad buinnig bhonnach, a thugas tu, aig na rèisean a bha sin agus thugadh Clann Channlaigh nam Bonnach orra. Uill, uill. Is càit an robh na rèisean sin a' gabhail àite? Bha tràighean, bha tràigh a' chladaich. Agus chan eil, o, tha fhios againn far an robh beagan dhiubh, ach chan eil ann ach an-diugh, tha am facal beò dìreach na ainm-àite, sin uile. Agus am bi daoine fhathast a' bruidhinn air teaghlach nam Bonnach, ma-thà, no? O, tha fhios agad cò Clann Channlaigh, tha fhios aig an teaghlach fhèin, agus feadhainn a tha ùidh aca ann an sloinneadh. Bidh fhios aca cò tha mise a' bruidhinn. Aha. Bidh. Am bi daoine a' tighinn thugaibh a ghabhail no a dh'iarraidh comhairle air sloinneadh? Bidh feadhainn a' tighinn thugam gu math tric anns a h-uile bliadhna, ann an t-samhradh, à Alba Nuadh, 's à Ameireagaidh, Australia, agus 's dòcha, bidh iad fhèin a bhith ag obair air sloinneadh, 's e sin, bhuel, 's e gu leòr an-diugh le computer, tha sin, agus bidh iad a' tighinn a tìr a-nis an seo, 's bidh iad gu do chearsabhagh, airson mo pheacaidhean, tha iad a' tighinn thugamsa an dèidh sin. Yeah. Agus, ach 's toil leotha an toirt gu na làraich far an do dh'fhalbh na daoine aca. Sin rud a tha dhìth orra. Agus 's e sin an rud a tha doirbh, ma tha iad air rud gu bheil iad a' lorg cuideigin air an robh Dòmhnall Dòmhnallach no. Ò, sin duine buileach, ach Bha sinn a' bhith gu math fortanach, tha sinn grunn fhaighinn, fhuair sinn aidsean, fear an robh an tobhta, dòcha le tobhta an-dràsta, ach bha iad, ghabh iad nis a dhealbh an uair sin. Bha Pakistani ann, bha e a' tighinn gu ruige an eilean an uair sin bliadhnaichean is bliadhnaichean. Agus nuair a bha mise thall thairis, bha mi taobh mòr agam ri na Pakistanis. Agus 's e daoine gasta annta. 'S cha robh iad ag iarraidh ràdh na cogadh no rud sam bith. Agus thachair mi air an fhear seo, bha e a' tighinn leis, bha e ag ràdh duine sam bith, aon latha a ruigeadh e, dòcha e Mercedes a bh' aige, 's an ath latha a ruigeadh e, 's e BMW a bh' aige, dh'fhosgail e boot, o, cha chuireadh e cus cuideam ort idir airson rud a cheannach. Agus bha esan ag innse dhomh, chuir e de dh'fhannas orm, rachadh e fhèin a-mach gun third is fourth generation is. Oh, aye. Agus bha sin cho riatanach dhaibh. 'S bha mise a' cantainn ris, uill, bha e riatanach an seo cuideachd, ach anns an latha sa bheil sinne beò an-diugh, mar a tha iad sgàth na dhèanadh iad the first cousins. Oh, dearbh. Tha eachdraidh air a chùl cuideachd, bha mise a' dol leis an teaghlach agam fhìn, 's e Lachlainn a bh' air m' athair. Ach rugadh m' athair ann an Salford, ann am Manchester. Ach bha cuideachd ann bho 1725, dh'innis am bodach a bha a' fuireach shìos an sin dhomh, an sloinneadh, 's e m' athair, Lachlainn, mise, Niall Lachlainn Iain mac Lachlainn Dhòmhnaill Ghiorraibh. Uill, faodaidh tu a h-uile bliadhna dhe sin obrachadh a-mach. Bidh ciamar sin. Niall Lachlainn Iain mac Lachlainn Dhòmhnaill Ghiorraibh, chan eil fhios agam cò bh' ann an Dòmhnall Garbh ach. Uill. Dèanadh tu fhèin sloinneadh mar sin air do theaghlach, Peigi? Mo mhàthair. Och, dhèanadh, dhèanadh. Dhèanadh, uill, dhèanadh 's m' athair. Tha e agamsa air pàipear. Aha. 'S dè cho fada air ais 's a tha sin a' dol, a bheil fhios agad? Uill, Alasdair, Chaluim Dhòmhnaill, Aonghais Dhòmhnaill. 'S e seathach a bha sin air fad. Còig ginealaich. 'S ma ghabhas tu, can, 30 bliadhna airson gach ginealach? Eadh. Tha sin 150 bliadhna. Sally Magnússon is a ridiculous name in Iceland, of course, because it suggests that I'm the son of Magnus. And I'm many things, but I'm not the son of Magnus. So how did you come to be the son of Magnus? Well, this is very interesting. This is because my grandfather came to Scotland in the 1930s. My grandfather's name was Sigursteinn Magnússon. He was the son of Magnus the Carter up in Akureyri in the north of Iceland. And he married Ingibjörg Sigurðardóttir. So Ingibjörg Sigurðardóttir and Sigursteinn Magnússon came to Scotland, a married couple with two different names, which was already a bit sort of off for Scotland in the 1930s. Could they really be married? Shock horror. And then their children had different names again. So my father's name was Magnús Sigursteinsson, and his sister would be Snjólaug Sigursteinsdóttir. And that was getting confusing for the postman in Edinburgh. And my grandfather decided, right, okay, game's a bogey here, and we will make the whole family called Magnússon. So my father, you know, who became very well known as Magnus Magnússon, was actually Magnús Sigursteinsson. And his name was changed. And then Magnússon became a family name. The family name, or Magnússon, as they called it in Edinburgh. It's really interesting names 'cause they took the Mac, people calling them, you know, they took the Mac idea, and instead of calling them Magnússon, as it was in Iceland, it was Magnússon, as if it was Mac Nusson. Make it Scottish. That's right, Mrs Magnússon, so nice to see you. I always refer to myself in Iceland as Sally Magnúsdóttir, especially when I'm attempting to speak Icelandic. It just feels better. Yes. You were going to tell me, Sally, about some of the challenging intricacies of the law in terms of naming people in Iceland, and the one case in particular. Yes, that's right, because one of the rules in Iceland is that your name has to be declinable according to the Icelandic rules of declension. And this was a 15-year-old girl called, if I recall, Blær Bjarkardóttir. And she wasn't legally allowed to be called Blær because that means light breeze and it's a masculine word. So in all legal documents, she was referred to as Stúlka, which just means girl. And eventually she appealed to court in Reykjavik and she won the appeal, and she was legally allowed to be called by the name she'd always been called by. But it's just one example of something that Icelanders care about quite a lot, which is the preservation of the language and the grammar of the language and the rules by which it's spoken, and the naming conventions are part of that. Innis dhomh dè seòrsa eòlas a th' agad fhèin air sloinneadh às an Òlaind. An e seo, bidh far-ainmean air daoine air sgàth an obair a tha iad a' dèanamh, ach 's dòcha air sgàth an coltas, cuideachd. Bha daoine car a' cleachdadh, you know, fear a tha na bhèicear. So, bidh daoine car ag ràdh Jan Bacair, air sgàth 's gu bheil e na bhèicear. So bha daoine ga chleachdadh seo co-dhiù, ach 's e sàmhach bho Napoleon a bha daoine ga sgrìobhadh sìos. Thug thu iomradh an siud air far-ainmean. Nise, a bheil far-ainmean bitheanta anns an Òlaind? Tha, ach 's dòcha ann an dòigh eadar-dhealaichte, so far a bheil daoine ga chleachdadh, so far a bheil mise, 's ann an Canada Deas a tha mi, so tha ainmean fada aig daoine. So, mar eisimpleir, 's e an t-ainm ceart aig m' athair, 's e Johannes Hubertus Maria. Ach tha sin car fada, so tha a h-uile duine ag ràdh Jos. Agus 's e mo mhàthair, 's e Petronella Elizabeth Maria. Tha sin car fada, so tha a h-uile duine ag ràdh Ellie, no El. So sin an dòigh anns a bheil far-ainmean car ag obair. 'S e Duitsis a' chiad chànan. Sure, sure. Agus tha mi a' smaoineachadh gum biodh e uabhasach inntinneach beagan dhen sin a chluinntinn. Okay. So, 's dòcha bidh e math beagan sort of bruidhinn mu ainmean. Sure. So in Nederland, de eerste zoon krijgt de naam van de vader van de vader. En de eerste dochter krijgt de naam van de moeder van de moeder. En daarna wordt het de naam van de moeder van de vader voor een dochter en de naam van de vader van de moeder voor de volgende zoon. So tha a' chiad ola, ma bhios e na bhalach, bidh e a' faighinn ainm athair athar. An uair sin bidh an dàrna balach a' faighinn ainm athair màthar, agus an aon rud airson nighean, so. Dealbh eile air far-ainmean agus sloinneadh, gus gu bheil sinne a' tuigsinn nach e rud a th' ann a bhuineas dhuinne a-mhàin. Bha daoine gu math tric air an ainmeachadh a rèir an àite às am buineadh iad, no na daoine dham buineadh iad, no fiù 's na ceardan a bh' aca. Agus uaireannan cuideachd air sgàth an coltais no sat. Agus uaireannan far-ainmean 's dòcha nach robh iad fhèin uabhasach deasail. Uill, bha cailleach bheag, cailleach bheag èibhinn, 's e Gò a bh' air an duine aice. Chan eil fhios agam carson a bha Gò, chan eil mi a' smaoineachadh gur e Gò a bh' ann idir, idir. Ach carson 's ann à Rèinidh a' dol a bha e. Bha cailleach bheag a bha sin, cha robh e gu diofar co-dhiù seachad an rathad, bheireadh i far-ainm air. 'S bha tè a' fuireach faisg oirnn agus chitheadh tu carson a bha i a' dèanamh sin. Bha, bha mi seo, chanadh tu gur ann a' seòladh air an rathad a bha i. 'S e Murt-steall a bh' aice oirre. Murt-steall, 's bha i a' falbh mar steall uisge air an rathad. Agus bha tè eile air an taobh eile, is ged a bhiodh uisge no gèile no dè bhiodh ann, bha i an aon rud dìreach, dìreach. 'S e Bobht a bh' aice air an tè sin. Bha i èibhinn, a' chailleach a bha siud. 'S bha mac aice fhèin, agus 's e an t-Iteachan a thugadh i air. Dè bha? Iteachan. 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 An Cuan an Shnàimh. Tha, an agad e? Ò, uill, an t-Iteachan. Iteachan. Cuin agad a' cinn a' chòrr dhe na h-ainmean sin? Dhèanadh glè mhath a bhith a' fuireach an seo airson bliadhna is bliadhna ann an Rèinidh, Coinneach Mac Aonghais. Ò, nì sin feadhainn. 'S e. 'S e. An agad far-ainm eile, far-ainm eile dhut? Tha. So, bha glè, sgrìobh sinn leabhar mu dheidhinn. Gu dearbh, leabhraichean. Tha cronnan de dh'fhar-ainmean ann air boireannaich. 'S ann air na fir mar as trice a bhiodh na far-ainmean a' dol, mar as trice. Ach mar eisimpleir, dìreach rim chuimhne fhìn, an-dràsta, bha Martin ann. Nuair a bha mi fhìn an sgoil, bha tè ris an canadh iad a' Bhogail. Ainm math, às bith dè an t-eòlach. Agus bha tè roimhe sin, an Camflavage, chanadh iad rithe. Feadhainn, is Gordon Ramsay, feadhainn mar an Gibearnach. Agus chan eil fhios agam an robh gnothach aige sin gun robh na gàirdeanan aige fhèin, na làmhan aige fhèin, buileach a bhith ri fhàgail, far nach bu chòir dhaibh a bhith aig amannan. 'S e dòigh a bh' ann air, ann an sgìre dhen t-seòrsa-sa, feuchainn ri dha-rìribh ainmeachadh cò ris a tha thu a' bruidhinn. Ach tha sin sgeulachd ann, uill, 's e ann, chan e sgeulachd a th' ann ach rathad a bhiodh a' dol mu dheidhinn. Mas fhìor, nuair a bhris balla eadar sinne agus an Iron Curtain, mar gun canadh tu, agus bha an uair sin fathann a' dol, ò, chan eil fhios cò bha na spies a-nis agus feumaidh iad dol dhachaigh. Agus bha stòiridh ann mu dheidhinn fear a bha seo a thàinig a-null à Moscow, a dh'innis dha na sleepers aige anns an sgìre againne, an seo, gun robh a h-uile càil seachad a-nis agus gum faodadh e faighinn dhachaigh gu cuideachd fhèin anns an Ruis. Agus, ach bha duilgheadas aca ga lorg, ach bha fhios aca gur e Murchadh an t-ainm a bha e a' cleachdadh an seo. Agus bha e fear a' KGB, chaidh e timcheall, bha e a' feuchainn ri cùisean a chumail glè cho mòr 's a ghabhas agus bha. Tha mi a' coimhead às dèidh sin airson Murchadh agus, aye, cò Murchadh a tha sibh a' lorg agus Murchadh an t-Saor, Murchadh an Bhùidseir, Murchadh Phort Oifis, cha b' e, cha b' e. Agus thuirt e, "Och, 's e, bha sibhse ag iarraidh Murchadh an Spy, nach e?" Bha fhios aig a h-uile duine air a h-uile càil. Tha fhios gu bheil cuid de sgeulachdan èibhinn agaibh an lùib cuid de na h-ainmean a tha sin. Uill, tha mi cinnteach gu bheil, bha aon Aonghais Mhòr, Ribbentrop, bha e ag innse dhomh mu dheidhinn boireannach a bha, boireannach a bha e pòsta, agus 's e Dud a bh' oirre. Agus bhiodh i ag ràdh daonnan gun e, bheireadh cuid de chò-mhuinntir, mise Dud a Dot, bean an Doodle. Bha i pòsta aig an Doodle, agus 's e Dot a chanadh iad ri h-athair, agus 's e Dud a chanadh iad rithe. An robh far-ainmean air boireannaich cheart cho bitheanta 's a bha iad air na fir? Tha feadhainn an sin aca. Faic mi a-nis, na boireannaich, gu tasainn feadhainn aca. A-nis, tha Dindag ann, 's an Dudag, dà phiuthar a tha sin aca. Tha L ann, a-nis tha L fireannach 's L boireannach an seo. Chan eil ann ach dìreach L. Agus mar a litrich mi an seo iad, b' fheudar dhomh litricheadh mar a chanadh tu iad, mar a labhradh tu iad. Sure, dìreach, aye. Chionn 's, ged a chuireadh tu ann an Gàidhlig, cha bhiodh ann ach balaidheachas. No Beurla, cha obraicheadh e. Tha tè ainm an seo, is iad, can a-nis, bha boireannach sa bhaile againn an seo, 's chanadh iad Dempsey. Sin Dem a bh' oirre, Mairead Mhic an Eòin a bh' oirre. 'S e an sloinneadh ceart aice. Ach 's e Dara a bh' aig feadhainn eile oirre. So bha dà ainm oirre. Dara. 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 Dempsey 's Dara. Rud sin tarraing air nach robh uabhas bhoireannach air an robh far-ainmean anns an Rubha. Ach an ainmich sibh duine no dithis? Ceann a-staigh Port an Iùir, bha Cùdaidh. Cùdaidh Bhiogla. Redag, Redag a' Phluva. Bodley 's a' Bhoireann. Babadie. Babadie, bha. Standy, Standy a' Chreaga. Standy, aha. Uill, tha sin, seisear bhoireannach. Bha sin air taobh Pleasure and Sport an Iùir. Sport an Iùir, aye. Aha. Bha barrachd air sin. Bha tè ainm Happel, agus bha i an-còmhnaidh a' caoineadh 's a' rànail, agus 's e Mòine Èirigh a thug iad oirre. Dè na ràcail? Ah, gu leòr. Melody Ciùlaman. Ò, bidh Pepsi ag ràdh Fats. Big, Mhoire, Clòcaman, Sullivan, Kellan. Bha fear a thàinig à Canada, 's e Wireless Ned a bh' air. Bha Monach, Lòdaidh, Dudaidh, Nàsan, Laban, Snyder, Fiarachan. Ò, innsidh mi dhà dhuibh mu dheidhinn Snyder agus Nàsan. Mo nàbaidh Donnie às an Àird. Bha e a' tighinn dhachaigh bho dannsa agus bha e an dèidh a bhith ag òl, 's ghabh e tè no dhà. Ò, bha e a' cur a-mach. Bha e ag innse seo sa mess room anns an t-Sheagh. You know, when I reached Niederfels, I started up again. Agus air an mi tuin àsan, bha mi tinn a-rithist. Agus thuirt an Cockney, bha e oirre, "Are they nightclubs, mate?" Snyder an às. Dè an t-ainm, dè an t-ainm a bh' air Anndra? Plumastad. Plumastad. Pìleach. Tulachan. Guided. Stefan. Rìomhan. Oily. Darky. M' athair Teddy. 'S mo bhràthair Riley. Well. Càthan. Chrabhaig. Sullivan. Sgudal. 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 Sin inflation sport an euro. Ann am Pabail bha sug sa mhàd. Ann an Garrabost, hiperan 's am plugan 's am peiceach 's an t-uarabadh. Gogog. Bhigeardaidh 's am botlan. Suas air a' chnochan bha Weg, Olivie, Small, Brìdean, Neart, Crunchy, no, pìos eile, Fat, Fat, bha e a' fuireach air an t-sràid, agus bha Catrìona John Murdo, thàinig i, bha i ag innse dhomh sgeulachd gun deidheadh banntrach a' mhonaich oirre. Agus thuirt i, bha bùth aig athair Catrìona. Seo, a ghràidh, 's gu dè trì sginn, 's thuirt i, falbh 's faigh Fat dhomh. Agus thàinig i le Calum Dhòmhnaill. In some villages, probably nearly every one is a Mackay. Yeah. You know, at a funeral recently, you'd looked at round you afterwards and there were six Angus Mackays. Yes. Yes. And, yeah, and when I, if I say to Ian who the six were, he would know exactly who they were. There was Loppie, there was Angus Gleebrick, White Angus, Angus Crofter, Crow, and your own brother, and your own brother. Exactly. Everyone. That's six of them, and we know exactly who they are, but we didn't use Mackay. No. Well, there's a fellow that we buried just a few weeks ago called Jimmy Hod, and we know where that came from, 'cause his father used to carry the hod for the loch, and that's where that came from, you see. The area your mother came from, everybody had a nickname. Going round the whole village, there was, everyone had a nickname. But they were all Mackays in the village? Nearly all Mackays. A lot of them, there was a family called the Dukes, and every one of them up till today is called James Duke, or they were all called that. And then there was Seumas Ruadh, well, we know what he was. He was Red. Then there was a first cousin of my mother's, and that family were all called Moochans. And then there was a family, and he was called Jimmy Òg. Which is Og, of course. That's Og, you see, that was what that was. Young guy. That's right, that was that. And then Charlie Darkie. Now, I would have thought that would have come from, he probably was dark, and there'd be another Charlie that was something else, but he was always called Charlie Darkie. And then you come up here, you had three families. You had the Noahs, the Browns, and the Crows, and they're all of same sort of age span on each family, and up with 30 kids to the school. Even if these children didn't have nicknames going to school, the teacher would almost have to give them nicknames too. Yeah, well, there's three Johns in a class, way, way, way back. Now, John 1 and John 3 no longer exist, but John 2 is still John 2 to this day. Yes. And he's coming up on 60 and he's still called John 2 from being in school. Bha uiread a' dìochuimhneachadh anns a' bhaile, bha Tòlas is Topaidh agus Mopaidh agus Lìosaidh, an uair sin Lìosaidh fhàgail às co-dhiù, Spaidean, Dunc, Tiger, Mìneag, Lefties, Morgans, Jones. A bheil duine às a' choimhearsnachd air nach eil far-ainm? Uill, tha dhà no trì ann. 'S Mar sin, bhiodh iadsan air an sloinneadh a rèir an athar no agus an seanair, nam biodh tu. Ò, bha, uill, dh'fhaigheadh a h-uile duine mar sin, bha, bha sin Sweat, no Sweat, Sweat agus Pócar. Tha mi a' smaoineachadh na far-ainmean seo gun ann à sgoil a fhuair a' chuid as motha dhen daoine. Eil fhios agad, gun ann à sgoil, uill, cha b' ann bhon teaghlach fhèin a gheibheadh iad co-dhiù, eil fhios agad. Ach air an làimh eile, nam biodh, can, triùir às an aon teaghlach air an robh Murchadh no Dòmhnall. Uill, bha sin far is Murchadh, is Murchadh Beag, is Murchadh Mòr. An d' fhuair sibh gu sloinneadh agaibh fhèin? Uill, feumaidh mi a ràdh, co-dhiù, 's e, chanadh iad riumsa Calum Chaluim Ruairidh Iain Alasdair 'ic Ruairidh Bhàin 'ic Eachainn Òig 'ic Sheumais 'ic Ruairidh Bhuidhe 'ic Leònain Mhòir 'ic Nèill Òig 'ic Ruairidh an Tartair 'ic Ruairidh Òig 'ic Ruairidh, tha iad gu leis pìos math às sin. Ach tha fhios agad e sin, tha e gun, 's e taobh a' chinn-chinnidh ann. Cha bhiodh a h-uile duine cho fortanach gum biodh comas aca a dhol leis. 'S cha bhiodh agamsa nas motha am beas gun e sin an taobh a bh' air. So a-nis, is taobh eile, taobh mo mhàthar, 's e Ealasaid Mhìcheil Lachlainn, Alasdair Chaluim a-nis 'ic Chaluim. Can a-nis, a sheanmhair, is taobh m' athar, 's e Màiri Nèill Mhìcheil Alasdair, 's e Mac Clann 'Ic Ailein à Tiughart. Màiri Nèill Mhìcheil Alasdair 'ic Iain, 'ic Iain an Gobha Mòr. 'S e Gobha Mòr a thàinig à Tiughart a Bharraigh. Can dreuchd duine, can na cuidean a bh' ann a sheo, can e feadhainn cuimhnean riutha. Bha obair, bha iad nan gobhaich, thàinig iad a-steach à Muile seo, Clann 'ic Ailein. A-nis, sloinneadh tu can far a bheil Dubh an Iar an seo, Leac Mòr Dhòmhnaill Ghobha, chanadh cuid leis. 'S chanadh cuid eile Leac Mòr Dhòmhnaill Sheumais leis cuideachd, agus chanadh tu an uair sin Leac Mòr Dhòmhnaill Gobha mac Sheumais Iain Eachainn Gobha mac Eòghainn 'ic Ailein, sin an sloinneadh Dòmhnallach. Ach bha gobhaidhean a' tighinn a-staigh na lùib an siud 's an seo. Bha, dìreach. Cha robh iad nan gobhaidhean fada idir. Ach bhiodh an gobha ann aig an toiseach, is mar sin bha iad dìreach a' leantainn às an... Uill, bhiodh, ach chuireadh a-nis nach robh fear aca na ghobha idir. Ach chuireadh gun robh a sheanair na ghobha. Ah, dìreach. Agus uaireannan, chuireadh sin ceàrr duine. Am Barraigh, thig thu air ais, can, a' mhòr-chuid dhen ùine, thig thu air ais, can, toiseach na, deireadh nan 18 linn co-dhiù. Às a, uill, a h-uile gin dha na h-ainmean an seo, a h-uile gin dhan teaghlach. Ach mar a bha mi ag ràdh, mus tu ceann suas à teaghlaichean mar a rannsachadh aig Breatainn, bhiodh tu gu math fortanach feadhainn aca a-mach air ais dhan 15 linn 's an 16 linn. Mar sin, an fheadhainn a chaidh a-null a Cheap Breatainn. Chùm iad an eachdraidh. Ghlèidh iad an eachdraidh. Ghlèidh iad an eachdraidh, 's ghlèidh iad an sloinneadh às a' mhòr-chuid dha na teaghlaichean. Agus ghlèidh iad e ann an sgrìobhadh. Ghlèidh iad ann an sgrìobhadh, thòisich iad ga sgrìobhadh sìos aig toiseach an 20mh linn. Ò, uill. Agus an uair sin bha feadhainn ann a bha, mar a chanas iad, na pioneers. Bhiodh iad a' bruidhinn, ged a bhiodh iad a' fàs aosta, bhiodh a' chuimhne aca glè mhath a thaobh pàirtean. Bha. So, thòisich iad ga sgrìobhadh, thòisich iad a' dèanamh seo, agus, Uill. Bliadhnaichean mu dheireadh. Saoilidh mise co-dhiù, mar b' fheudar gun robh na daoine sin cho measail air co-mhùineadh 's air dualchas às a h-uile dòigh, nach b' urrainn dhaibh sin a dhèanamh, nach biodh sgath aca, às a' mhòr-chuid dha na teaghlaichean, cha bhiodh sgath nas fhaide na 1800 's beagan nas fhaide. So tha fèin-aithne uabhasach cudromach dha na daoine seo. Ò, tha. Agus rud eile mu dheidhinn, 's e glè bheag, ma chan idir idir ann am Barraigh, dha na teaghlaichean nach fhaigh mi ceangal às a-muigh. Seo far a bheil an sloinneadh agadsa a' tòiseachadh, cho fada air ais 's a... Fada air ais 's a tha eòlas math agam co-dhiù. Chì thu an sin Aonghas Mac a' Ghobhainn, an t-ainm a bh' air, Angus Smith ann am Beurla, ach 's e Aonghas 'ic Ailein a chanadh iad ris, agus tha mi a' creidsinn gu bheil gu leòr eòlach air an òran a rinn a bhràthair dha nuair a dh'fhàg e seo mu mheadhan an 19mh linn, 1855 no mar sin, agus chaidh e fhèin aig aois 63 bliadhna, thug e leis dithis bhalaich agus dà nighean a-null a Chanada airson beatha ùr a thòiseachadh aig an ìre a bha sin. Agus cuimhnich, an uair sin cha robh daoine beò cho fada sin idir. Agus an dàrna bean. An dàrna bean cuideachd. Agus bha, 's e Caoin a thug Aonghas 'ic Ailein an t-ainm ceart air an dàrna sin. tha e ag ràdh rud, tha e a' dearbhadh gur e crìoch a bh' ann air iad a bhith còmhla, agus aig an deireadh tha iad ag ràdh, agus sinn gun leughadh is gun sgrìobhadh son sgeul a thoirt eadarainn. Agus loidhne a tha roimhe sin, 's e san cruinne tè 's cho farsaing. Agus aig an àm a bha sin, bha e a' dol thairis air a' Chuan Siar, bha e mar gum biodh gu taobh eile na cruinne tè. 'S cha robh comas, cha robh iad air chomas sgrìobhadh, cha b' aithne dhaibh. Cha b' aithne dhaibh, cha robh sgrìobhadh aca, ach cha robh càil a dhìth cainnt orra. Cha robh, agus tha am bàrdachd aca a' dearbhadh sin. Agus 's e seanair mo sheanar fhèin a bh' ann an Aonghas a' Ghallchobhair. Thoir dhomh an sloinneadh aig Dòmhnall Ruadh, ma-thà. Uill, 's e Dòmhnall Uilleam Aonghais Ruaidh a' Bhìogarnaich. Sin mar a tha daoine eòlach ormsa sa bhaile againn fhèin. 'S e am Bìogarnach às bith dè a' chiall a th' aige sin, chan eil ciall aige cho fad 's as aithne. Well, beacon, eh? Bheil thu a' smaoineachadh gur e beacon a th' ann? Uill, 's e, tha e a' tòiseachadh le M, 's e Mìogarnach. Ò, seadh. Uill. Às bith dè a' chiall a th' aige sin. Esan, balach le Iain, balach le Aonghas 'ic Cailein a dh'fhalbh a-null a Chanada aig aois 63 bliadhna. Fear a dh'fhuirich 's a rinn an t-òran, tha mi a' creidsinn gur e sin an Dòmhnall a tha mi fhìn a' giùlain cuideachd. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd sin dhut, 's e dè an ìre gun do lean na h-ainmean a bha sin tron an teaghlach chun an latha an-diugh. Cailean is Ailean is Dòmhnall is Iain. Cha robh Cailean anns an teaghlach idir ach air aon chreutair. 'S e sin an t-each a bh' againne nuair a bha sinne a' dol dhan sgoil. 'S ann againne a bha an t-each mu dheireadh anns a' bhaile agus a' chiad giotàr, seo a-nis. Agus 's e Cailean a bh' aig m' athair air an each beag a bha sin, a thàinig à Uibhist. Ach bha e gu math measail air na Nisich an ainm sin. Rinn mise Coinneach an Aonghais, mac Iain Ruairidh Thormoid, mhic Mhurchaidh Thormoid, à Cnoc Mòr Àineil. 'S dè cho fada air ais 's a tha sinn a' dol an sin? Tha sinn a' dol gu 1765 no rudeigin. Wow. Thoir dhomh a-rithist e. Mise Coinneach an Aonghais, Iain Ruairidh Thormoid, mac Mhurchaidh mhic Mhurchaidh Thormoid. Nise, bha dhà no trì dhen daoine sin an Dòmhnall, am Pat an Dòmhnall, sin cousin dhuinn agus tha am balach aig, òg ann am Pat an-diugh. 'S e Tormod a th' air am fear òg, tha e anns an 20s, so tha. Dè an t-ainm a chuir iadsan, Tormod, Thormoid, Thormoid, Thormoid mhic Mhurchaidh Thormoid. Tha còig Tormod anns an ainm aigesan, ma chuireas tu mar sin e, agus tha sin, na faodaidh tu dà cò th' ann. Seo mar bu chòir dha do rugadh. Mise, Tormod, Thormoid, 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 mac Mhurchaidh Thormoid. An robh daoine ann aig an robh na sgilean a bha sin, nam biodh sibh airson beagan rannsachaidh a dhèanamh air cò bha càirdeach do chò? Bha uaireigin. Uill, mar sin, tha fhios agam fhìn a' chuid as motha dha na càirdean anns a' bhaile agus an Dòmhnall a' dol air ais gu late 18s, an Caimbeul, seall, às do mhàrgadh seo, tha sinn fhìn Campbell sa chòmhnaidh. Agus tha, dheidhinn na 40 North ann a sheo, Campbells às an dheidhinn sin. Agus muinntir Ìosaig ann a shin Campbells, tha, muinntir Mhurchaidh Chaluim. Agus Ìosaig Mhurchaidh Chaluim, 's Tormod Mhurchaidh Chaluim, agus Aonghas Mhurchaidh Chaluim. 'S an uair sin Calum Beag Thormoid Chaluim, shìos againn fhìn, tha tòrr Campbells anns a' bhaile seo, ach tha trì different teaghlaich Campbell a' dol air ais ann. Eil fhios agad? Chan eil iad 's dòcha càirdeach dha chèile. Chan eil sinne càirdeach an-dràsta dha na Campbells eile seo, 's ann bho Campbell Arnold a tha sinne. 'S dòcha, mar a thuirt mi an siud, a' dol air ais gun a' Chnoc Mhòr, 's dòcha, far an robh sinn, Baile Arnold, 's ann à sin a thàinig ar cuideachd, na sinnsirean, probably 1740s, gun do ghluais iad a-mach dha na bailtean a th' ann an-diugh. Aig a' chuid as motha a th' ann a sheo an-diugh ag èirigh suas, chan eil càil a dh'fhios aca air third cousins dhaibh. Anns a' bhaile seo, tha fhios agam. Nuair a bhios banais no tiodhlacan no rudeigin, dh'fheuchainn iad timcheall gu chèile, ach a-mach air sin chan fhaic thu còmhla na cèilidh, dh'fhalbh an cèilidh bho chionn fhada nuair a tha television 's a h-uile seòrsa rud eile a th' ann an-diugh, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud ag atharrachadh cho mòr agus na daoine a' falbh às an àite, chan eil uiread ann 's a bha. Gu bheil thu a' cumail chèilidh ann an seo agus dèanamh sloinneadh agus Roilig iad, bha seo anns na 70s, na 80s, gu math trang le daoine, gu h-àraid air an oidhche. Bha iad a' tighinn a-steach seo bho Nis a Bheàrnaraigh. Suas all over, air feadh an eilein gu lèir, a' tighinn seo. Bha sinn ann a sheo fhathast an oidhche gu 9, 10 an oidhche, ach 's e tòrr as fheàrr leam na bhith a' coimhead rubbish a bhios air telly. Chan eil fhios agamsa cò na h-èisteas ri na daoine a th' ann, cha bhi. Ach ged a bha thu a' dèanamh, a' phrògram seo air an telly, ach no. Ò, bidh iad ag innse gu robh e air, all right, okay. Uilleam Iain Chaluim Uilleam Bhig. 'S e Uilleam Beag an t-ainm a bh' air m' athair. Is an tèid sibh air ais nas fhaide na sin? Ò, thèid, cha tèid seo, thèid, tha family tree agam. Ach sin cho fad 's a tha mi an-dràsta. Murchaidh. Murchaidh agus Sgaramaid, 's e sin na daoine a ghabhas. Bha sin a' dol air ais gu do sheanair? Tha, mo sheanair, agus 's e m' athair Murchadh Mhurchaidh agus Sgaramaid. Agus bhiodh eathraichean aig m' athair shìos air a' chladach am Port an Iùrain. Iarradh ormsa nam bhalach beag a dhol a dh'iarraidh òrd air Dòmhnall Uilleam. Seo bodach a bhiodh ann an sgiobair a' tighinn dha na h-eathraichean aige. Agus thuirt e rium, dè mar a tha Murchadh agus Sgaramaid an-diugh? Ò, arsa mise, chan aithnich mise an duine sin. Seo m' athair. Faighnich thu às a sin, faighnich thu às a sin an-dràsta. Ò, thia, faighnich sin, mo dhadaidh, arsa mise. Bha trì Murdo MacLeòid san taigh againne. 'S ged a dh'fhàg mi iad an-dràsta 's mi bòidheach. 'S e Murchadh a bha mo sheanair, Murchadh a bha m' athair, Murchadh a bha mo bhràthair. Seo, an toir dhuinn an sloinneadh agadsa? 'S e Clòideach a th' annamsa cuideachd. 'S e Calum Pìleam a chanadh iad ri m' athair. Ach 's e Calum Thormoid Chaluim a chanadh iad ris, 's e Calum a bh' air a sheanair. Agus Tormod, 's e sin Uilleam, sin mo sheanair-sa, agus 's e Calum a bh' air mo shinn-seanair, agus 's e Calum a th' air a' bhalach agam. So, tha am balach agamsa, Calum Thormoid Chaluim Thormoid Chaluim. Dol air ais còig ginealaichean. Tha sin mar a dh'èirich dhomh fhìn. Mo mhac Eairdsidh, mise Ailean, Eairdsidh Ailean Alasdair Dhòmhnaill an Dùn Beann. Agus bha iad ag ràdh gun robh an Dùn Beann aig Clotair. A bheil thu cinnteach nach ann aig Glen Coe a bha? Bha tòrr dha na Caimbeulaich an sin. Bha feadhainn ann. Agus bha Mìcheal gu math cam an sin. Mar a bha mi ag ràdh, mar a tha fhios agam a-nis, gun robh sibh uile gu tighinn an seo. 'S e daoine grànda a bh' annta. Bha iad air ais na Dòmhnallaich. Ach cha do rinn, cha deach sibh faisg air na Clòidich. Cha do rinn iad càil. Cha do rinn iad càil dhìom. Tha mi cinnteach gur e, 's coireach gu bheil mi cho measail air seo an-diugh, 's e an seallantas cainnt a bha leibhse, 's e an irioslachd, 's e cho geur 's a bha iad. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e na chomharra, 's na thomhas air coimhearsnachd, agus air neart coimhearsnachd, agus neart cànain, ma tha far-ainmean fhathast ann.